S Fotografiealbum vun Hanns Glückstein. Ja, ja, ihr Leit, die Zeit putzt ewe aus. Was nimmi passt, des fegt ihrn Besse naus. Was heit noch steht, werd moje seitwärts gstoße. Un s liebe Alte, des werd umgeblose. Was jetzt em freet, weil's hochmodern un fei, kummt owends in die Krempelschublad nei. Was ewe vun de Menschheit werd verhimmelt, schun bald denoch in Staab un Dreck verschimmelt. Was unser Eltere in geruhigte Dage voll Stolz ins Stippche hawwe neigetrage, was Tisch un Sofa hawwe freundlich gschmückt, die Deckcher, wo mit Blumme waren bstickt, die Kisse mit de Schleifcher un de Trottle, wo eens 6 Woche heit dra rum det knottle, die selwer gschnitzte Etagere un Rahme, die Krachekäschte mit de Kreizstichname, die noble Sessel aus geblumtem Rips, die Marmorbüscht, echt imitiert aus Gips, de Sekretär mit 15 kleene Fächer un s zinnene Gschirr, die Teller, Krieg un Becher, Haussege, Wandsprich un de Myrtekranz, s is alles fort vor lauter Firlefanz. Un zwische Gartelaub un Goldschnittbicher, me dicke Schlachtebuch vum alte Blücher, zwee Souvenir aus London un de Schweiz un me Kalenderle vum Rote Kreiz, war in de Staatsstub bei uns uf'm Tisch e dickes Album, noch aus rotem Plüsch. Aus rotem Plüsch, so zart, so fei un weech, mit großem Schloss un blecherne Messingbeschläg. Ich seh mich, wie ich als uf leise Sohle ins Zimmer bin gewitscht, verstohle un mit de Händcher iwwers Buch hab gfahre. Un was des Bubeseligkeite waren, wann ich dann uf de Sessel bin geklettert un hab in dem dicke, dicke Bilderbuch geblättert. Do war die ganz Familiegschicht beinanner. Do sin se ufmarschiert dann, eens ums anner. E Dutt voll Unkle, Vettre un drei Tante, zwee kleene Biewelcher als Kunfemande, de Urgroßunkel aus Amerika, die Tante vun meim Taufpatt seinere Fra, de Gott ihrn Bruder mit me Hoorzylinner, e Vattersbas mit Mann un siwwe Kinner, e Lauskrott mit ihrem Brauderich, me Stramme, die Mamme un de Pappe vun de Mamme, de Pappe un die Mamme vun meim Pappe. Ich war vor Denke als am Iwwerschnappe. Natierlich fei geputzt die Dämlichkeite, in Sunntags-Ausgehkleedcher aus Seide, mit extra weite, himmellange Reckcher, mit Krinoline un mit Ringelleckcher, mit Deckcher druff, mit teilweis ganz konfuse un gar e paar mit Schinkeärmelbluse. Die Mannsleit mit de Koks un weiße Weschte un dicke Kette, stark Dreiviertelsäschte, mit gsträfte Hosse, stolz als wie die Ferschte un Schnerres in ihrem Gsicht wie Kläderbärschte. Mer sieht's ne a, des war e groß Ereignis, wie so me Buwelse sei erschtes Zeichnis. Bis jedes vun der ufgedackelt Schar geputzt, gezwirbelt un gewäsche war. Un dann, mei Herzblut laaft mer heit noch zamme, e Dutzend Bilder vun meim Pappe un de Mamme. De Pappe noch in Reck als klenner Bu, mit Schlawwerläppche un mit gstrickte Schuh, als Buchseknopp in seine erschte Hosse, als Kunfemand sei Gsicht voll Summersprosse, als Commis-Voyageur draus in de Welt, bezahlt vum erschte selbstverdiente Geld. Die Mamme uf me Bild als krutziges Mädel, im spitzebsetzte, frisch gewäschne Klädel, als ABC-Schitz uf me große Stuhl, als langer Backfisch in de Sunntagsschul, als Tanzstundsbopp, en Fächer in ihrem Händche un in me weiße Schörz als Kochstudentche. Un dann Gewitter noch emol wie vör, die Aache voller Glanz un Sunneschei, im Hinnergrund e Landschaft hiegebaut, mit Rose gschmickt, als brauterisch un Braut. Un wann ich heit des Album als betracht, in seinre rote, längscht verschossne Pracht, do denk ich als, wann mol in 40 Johr mei Bilder holt eens zum Begucke vor, dann werd's glei heeße: Guck, des is der Dropp, der mit dere Schnapsidee in seim Kopp. Mer sieht's em a, viel war net mit em los. Im Sprichverzappe war er wirklich groß. Doch sunscht, betrachten nur, soll der was sei. Da, nemm die Zeitung, pack en wieder ei.